Víkingaskipi í stíl við lystisnikju, það fyrsta sinna tegundar í heiminum með nútíma þægindum og tækjabúnaði, hefur verið smíðað í Stykkishólmi og nú í reynslu siglingum. Skipasmíðastöðin Skipavík áformar fjöldaframleiðslu til sölu á heimsmarkaði. Kristján Már Unnarsson segir frá. Skipið 18 metra langt og smíðin tók 3 ár og 20.000 vinnustundir. Það afar vandað smíðaður mahóní og afrískum írokk og harðið. Við stýri sendur Sigurjón Jónsson, eigenda Skipavíkur. Má lítið að vera síðasti útrásarvíkingurinn. En hvernig dattir þetta í hug? Já, mér bara langaði þess að smíða alvöru skip. Hvað sem væri ekki svona einhvern plastrasl. Tvær 75 hestafla vélar koma skipinu á 11 mílna hraða, en undir þöndu segli hefur það náð 7 mílum. Þetta alveg frábært þjóðskip. Þetta alltaf skrokklagi nákvæmlega sama. Þetta sama skrokklagi svo er gögstaðskipinu. Þannig að það alveg þúsundar reisla því. Skipið innréttað eins og lystisnekkja með svefnplási fyrir 6 manns í 3 káetum sem hver hefur sitt salerni og sturtu. Næsta vor ætlunin að sigla því til Evrópu og kynna á sýningum. Ég nú búinn að kanna hana margar undan það svona 5-6 ár. Hann kveðst bjartsýnn á sölu. Og verðið? 1,7 miljónur eurur. Maður alveg hættur að tala í krónum. Þetta bara svona eitt viðbót til að renna fleiri stoðum undir fyrirtæki. En þetta ekki dálítið gaman? Jó, fyrst og fremst er þetta gaman. Við gerum ekkert nema sér gaman. Það alveg frumskilið. Ekkert nema sér gaman og það vantaði ekki gleðina á baráttu andan í Borgarleikhúsinu í dag. Þegar á annað 1000 barna reyndu við hlutverk í söngleiknum Söngvaseiði sem sýndur verður í vor og Sindri Sindrason fór og kíkti í leikhúsið í dag.